Kardom kadokave aphanta. O pini neli laso video kevan abang nanglitum athengno nangpaklang abangke neli Iru Rangsina Sarpo karcho amei along kachetongdun ahut a-video amatsi nanglitum athengno nangpaklang ponji pusi ning matha. Lasi nanglitum kadokave atum ta nanglangdun iktha. Rangsina karcho amei along neliphan ta nang invite pon, lasi neli ta hadak chetongdunlo he. Lasi ningkan isek pen ephong mane kardom kethok kejir, laso program abangke padoponver titi. Laso adim amen abangke Kandong Rongpam aklam alongsi he. Laso program abangke aningkanvang ta bipon. Lasi neli ta pining abangke chetongdun iklong. Lasi ning arongpik anlo he. Neli ta laso program along chetongdun pen lam lun pusitame penang an alam alun ke neli ta chiniponlo. Lasi madu atum ta chinilo ili Karbi pu an abangke iphu Rangsina Sarpo henlo ilitum aphan lam tomo lun punon, chengkethip pen kechenglok angton. Itum ajutang ajubat alam pusitame na ikethan abanglo pu Karbi do-an ke chinilo. Lasi laso a-program along neli chetongdun ahutlo, labangke hor arnam kipu, horbong arnam kipu ahutlo labangke. Nanglitum lang iktha, labang horbong arnam kipu ahutlo. Ili arnam aphan ahirjume kechohang nangkok mati di. Nahok le dodam pusitame kaita arnam aphan le chihumri ponnang mati, lasi laso program ahut pusitame la program pini kecheng ahut abangke la arnam aphan hirjume kachohang pon ahut lo labangke hedi, horbong arnam kipu ahutlo labangke. Amatsi anuttin abangphu abangphi do-an pusitame dak hedi chardomdunlo, chihumridunlo, mane ahirjume chohangdunlo arnam aphan he. Lasi kadokave ta lasi chordomdunlo laso ahut. Lasi neli kamatha abangke ili Karbi do-an pusitame la emethang adhorom mate emethang ajutang ajubat, emethang pindeng sumpot, emethang alam atomo punon hedi lun lam pusitame ili Karbi along ke chedorchit kedo. Lasi emethang alam alun ta mane chepethedun nangji lapen emethang a-program lo pulotangte alir chan ta chepidun nangji pu jalo he. Lasi pan neli ta kaningje thekvet abangke kali he, bonsitame chini an pusitame neli thanponlo. Jo, nelitum ta mane ladak arnam ahirjume chohang ahutlo labangke hedi. Amei ning karong ong amatsi di photo abang pute hedi, chothaidun ulo de labangke he. Photo abang chothaidunpik, sot bai ning karong ongsi. Jo, dak kachetongdun, kachetong dopik, rong asar pen kechenglo hamphang asong do-an pusitame mane kachetong abangsi ke-onglo dak. Methang Karbi. Dak Honghari amei pu along abang hedi. Penang an amonit abangke dak chetongdunlo lapen chingki chethandun longlo. Si neli ta ning arongpik anlo he. Lasi nanglitum ta la-an sose alir chan ipidunji aphan mo ako nangli thubomlang non ningkan kaprek, lasi chetong thulonang mo ako puthot lason emethang Karbi akhei ajutang jubat amei along mo chetong thulonang ako. Lasi dok-vi aphan ta choningrilo, nanglitum ta vang iknon. Mane arong tin mane dak area tin ta lason a-program do ke dodo he. Lasi chetongdun nangpo ason ahut abangke de. Si non abangke meeting jut-et jat-et pen nelitum an kecho pu pu jalo labang dak abangke hedi. dak field do, field alongsi nelitum mane angton amuluk lapu pang kangsarsi an kecho po pulo jo. Ingni sar do, do kave atum ta laso ahut an chopo pu ajatlo, lasi ingnidun phronglo, nelitum ta ingnidunlo, jalo lang-o jo. Mane dopik, mai ning arong meme pu ajatlo. Lason nangji, mane methang Karbi akhei lo pulo tangte, ali rachan chipidun nangji, cholong cholongle seta chorapet nangpo, lasi nelitum ta jo ingnidunlo, neli ta chodunpo pu ajatlo he. Lasi lo pen, hadak ba hedi, luthe arvo pen, ma luthe arvo pen an kecho ba neli ta ning arongpik mate ning chingsampik pu ajatlo, lasi luthe arvo pen an cholonglok amat ning arongpik anlo, lasi do kave ta jo luthe arvo isi. Ma luthe arvo ta mepik pak hedi, hadak ke inglong long mati di, mane lo rop lo chin lason dodo mati. Ma lason pen an chodun, mane pini lo masi ning aronglo. Labang ke hadak arong arisomar lo, labang photo nangthai pontha pu neliphan nangpu. Amat lasi neli photo thai ponlo. Amat jo. Langme, langmesen di. Risomar lang de lake. Amat ning nangcheparongdunpik he latum ta. Anparke laso program along chetongdun masi ning charongpik anlo jo. Nejirpi pen ta hedi. Ekdom photo chothai lem de atiti lo nelitum ta he. Jo, do kave aphan ta he. Photo chothai pon lem de atiti lo neli ta. Ning karong onglo lasi cho-et jun-et pen hedi. Jo labang ke last lo, ning cheparong pen photo chothai kanglo, ajatlo, anparke hem chevanglo, si kadokave aphan ta kardom.